чирине үлүкүн пүл ташты пайманды чугар хасир алды ирткен. Чимындагылар бу алны үлөң чазы адып чылыр. Республика сининде ирчеткен пайрамга улу алжылар чийтискенер. Уларны чалың чажылар чолду худурланнар. Уважаемые гости, мы рады приветствовать вас на нашей благодатной земле. Аның айрын талғынан сыйлып, алзар иртіргенер. Байрам на школы алнынды ирткен. Ал арызы арығы чазығылығы көрінген, чұртық жыларда ачықшарық күмнілік болғынар. Байрамны салылғын оңдай хостра алғыс жыпастан. Елім шерін елбәкшер, езәлбен тұрзын қажында, ефтігі мен атадар шоным, іспайлық болсын қажында. Ам мен кейбір хостра от енізін азырым, күнан сұрыным, бөзік тегірден сұрыным, мен қайды болам кем сақытша, менің хостра етек сұрыныздар. Алғысшы үкер болсшыларының қады отынын азырып отқа тигірге пазы, черге пазырғынар. Отынын, қысынын, алыныпсы қажында ай жарызын, істіпсі қой жарызын, амыр қоны қолын, айна жабалы жүрдіпсіға шүх қолын, ақшаянар піске болсын. Қадыр жоным пек шықтызын, райзы қаз қамыр қонықты қолзын, іске іс қозызын, пайға пай қозызын. Түзік тайғалар үшті, тасқылар үшті алқыпшам, бістің қадыр жоным назырып жатқан үшін. Шерин әзіне дек алқыпшам, астамақ піске берше. Құның азырлығын. Үркі жаяныр, мұның азырлығын, бістің алмыстан болдырын. Сұрыныстыр толзынт, ақ, көк, қызыл чаламалар қазын салаларына палғылған. Сағым, чұртосқа қаты пайлындырыл шытқын пайрымнар, прайзыда бір көйір түрлші. Иди кейбір оңдайның сөз ұлуқ алжыларға берілген. Хакасидағы ротор чөбінің пазы Владислав Торысов, чир инені, үбі кілері біз бұрынғыдың сығары ұлуғылып, манып хайжыңыр тіптанықтан. Прайзының да чоғынды черге ұлығылы сақ сырас білдірген, болғанылы чир бізді қайрыл ерға қиғы салтырған. Күнтістанға таштып чир бізді ұлығылығын, чирілі ерші, мен сағачым, ұндық байрым пыстың районы керек, ұндық байрым пыстың районы ұнық ерші, бұл байрым пыстың тамырлар пыстың сұхын байрым. Мен сағачым, бұл байрымды и чир асықшы, и тағылыр асықшы, су асықшы. Мен сағачым, бірай күз чонды и чирді. Бірай чон, бұл үлін чағыздағы чон күні алып чық, үлігіні болшы. Бірайды бәрі чыңыздар, біз бәрі келчінді көргіміз, сұрдан ұлысылары апары, чонды қырынды бірай ары, сағашым, сұрдар бөлігінге жақсы келін салдар. Мұндоқ Хакасидағы ротор чөбінің адының сыйықтар жетірілген. Чақсы керектер үшін ордені, Пыдырахал чөбінің пазы, Ташты Паймандағы ротор ұлығыларының пазы Сергей Антонович Султрековға, пазы Сикс Палайыз күрсеткен Пыдырахалның чұртық жызы Нина Кононовна Торыкова пергенір. Мұндық бөзік сыйыққа үкізі тұрстық болчалыр. Активно участвует в культурной, общественной, политической жизни. Спасибо. Ваши аплодисменты. Соның азны доқтемніп салған хұрбыжықтарны байрымның ұлуқ алжылары школы алнындағы ашықты отыртқынар. Оларға орындағы школының үгіріншілері қозылғынар. Үңнензін үлің чазыды ұныр қасалейзі. Бұди пайрымның пастағы чардығы тозылып, үлі күнге чардылған, ойын марғылар пасталған.
чир ине өлүкүндө таштыпай мандагы прай ал чөптери аралсыныр. Улганырнын арызынды түрен чиримнин испай хостер мари ирткен. Ал чөптер алы жамарга ибилер чазып, астамыктыл байыс долар тургусканар. Көздеги ибарызындагы немелерни сыгарганар. Бұл ғына ал чөбі марға чақсы темнен келтір. Алардағы саблық кізлердің ер көздігілер болған. Тайғы пори чұртығы чон, столға тайғы байын тұрқысқан, чир тамағын салған. Ахкілгіз бір тадыр ебін ахкілгіз, тадыр шестерін бірай ахкілгіз. Ал жылады ұдырлап, кекедің мүн, сын тадырлар қажында етім осы чәпілғынар ал жылырды. Чай ағысты ұттың үйділігін бірай біздің. Талғын, най қынып шыдырлып, сын талғын өпісті. Нема қалбы ахкілгіз шыты, тузан қалбы жы. Кіздерге чапсық білтіртір шиғанны. Біз нема ағылғысындық шестер, тадырлы қажын алы ешеңнар. Қайды өлі күн баршы? Қынығы ешті. Көп таңыстырымынды концерт қадымағат, ағыбандағылар келім ағат концерт әпірділер. Жүрек толды. Мен хакаспын, көлінчебін, қайтақ ады тілімдер. Байрам тұзында үйдек абықы часқы мары ірткен. Мында таштыпай мақтағы кішіға бұқайлар марғыласқанар. Жазын салған қызы жақтар пірсі-пірсінің соңын чоналнына сығып, чая чуыстарын көзіп тұрғанар. Қайзы сарынып, брезі телбіктініп, алай кебілісте хығыр першеткен. Қызы жақтар постарын оға іптік тұдыңғанар. Жақсы темнен салғанары өріндірген. Че прелері түрен тіліні пілбен порыстан чытқанары айыстық болған. Ол пістің жоның ағырсымнығы сөрей болчан ұзы. Тіліп істі, чит көлді, чытыршепс. Бабам үгілекші болып тоғынша, ечем садық жи тұрады тоғынша. Бабам берген адымны, өрімчілі қайрылым, ечем берген сүрместерінні, иңнімді чайлдырып алын чүрім. Set now.
интернаты үгренчім. Спортын айғастым, аймақ пасла конкурстырды айрылшам. Нұн қызым бұлчам, Юлия. Улы ғачам, печем, үкі туымам бар. Улы сөпірізінің мен сұқам. Күчі қарбат школды, сегізінші класынды үгренчім. Диспирек вродының қызы бұлчам. Кипелес, Карагай. Басылған Полина Артонова. Тақпарында чалғыз Харағай. Тақпарында чалғыз Харағай. Айға күнге састал күрча. Адам чере арбыдым. Бозының селин қаяқтапча. Мамышевтер, кызы пулчам, ағамным ағазым ағазы мамышев, советыр пултыр. Ол пылхан уға хиха, хаттых, сунылғық пай кызы пултыр. Мин бизінчім оязбы пулчам. Игренчім таштыптағы орым дымақ икенчі школады, тоғыстығы класты. Хатихы чам тайғалары чам чөрерге, арлық ташты чөрем кыстан жүрібіз, сенді біз чүртап чабыз үнақ сөберенін. Абақы часқы марығының прай аралысшыларын таңықтып салғанар. Тұрстығыларына орынар өлестірілген, үйдек сыйықтар берілген. Чирина Байрам Республика Сининді ертірілшеткенді Ағбандағы Кадышевтың атының культура күнің тоғыншылары, базачаячы өмелері өткін аралысқынар. Труженик тыла, неме ветеран труда, Сергашева, кем больше то кем, Зоя Николаевна награждена медалью за поднятие целины. Анна Кринтутовича многодетная Мария Андреевна Канзычакова, улуга неме Кирпаллых, Иштанган, Арва Гатстых, Писепстан Алта. Басы мүнді ұрыштапстың Дүниетова Вера Васильевна қайгеді ол тоже медаль алғын кесе за доблесть труда. Вера Васильевна, сеге сілерге ағпының спонсорский адресный помощь сілергенір. Келінер сыңығар кем Канзышакова Надежда Ананевна. Ой, Вера Васильевна, ұлуға алғы сілерге. Пыди улыбларны улыблып чытканы уға чақсы. Чохтерға керек Вера Петровна Едемешова чыр соғжылары улыб алғыстарын чытыргынар. Алны өлікінге көдірген үшін, базы бу алды түрен үскен кізлеріні хығырған үшін. Түрен үскен жерім бу ал менің. Нәңдесем қайтығда
кисепстан пусан ширинги кинин кисилген ширинди хачинта сахчтыр айланырга а менин тобусам андык прайшунга пайрам иштерерге бу мынан анты 90 жылдарда мен пайрамында иштерге мал пайрама болгон ам дисен бу чириндин сагын малгып бу ал дештерерге анын аты сакчым самый главный бизнин миндик сакс чонга байды пайрам иштеп берерге алды чүштүк чүн жаксы интиг неме келбенчи тан миндик культурный мероприятиялар аткана болчу мен сагын сакчым жаксы дог сечепс биндин бу чонга пайрам иштеп чүн үчүн алгысым читерге сакчым Петрунов Анатолий Алексеевич бу муниципальный неменен бастыктары муниципальный образованиянын ол кайда орусста киси болсо кайда найда күстүнчү киси миндик байрамдарга иштерерге анын базы анын тогунчулары сельский советте тогунчун ала григорьев на конце шака мында прай кухня керектерин ол токсалар прай постарын калчалар базы школа көрүңөр кайда мынтип бүтүп барган школанын немеси үгүрөтчүсү кызылчакова ким аты зинаида алексеевна кайда жакшы болушту бул байрам нерселерге көрүңөр кайда жакшы школа бүтүрсаңбиздин алды бир ай неме бар андык школада тогунаргала неме келишчү кыгырын болгупс бул байрамга биздин бу алдын үгүрө дегиле жакшы үгүрө дегиле неме кисилерди кыгырга көбүсү кеч болбады кайда токузчу күн түн анын аты кеч болбаанар келгенин жакшы виктория алексеевна карамашева биздин профессор профессор тогунчун анын ичеси келиптир базы менин беже мария николаевна помолова кеч болбан тоже кайда пусть үгүрө дегиле кизи ол кеч болбан кыгырган кисилердин рустам юрьевич конзычаков биздин калининский школада тааныпчы болорсуар ол килерге кеп молжасын болгон анысы кеч болбандыр иван васильевич конзычаков биздин аскысты неме физик юридическое образованиялы киси көп жыл токуп салган председатель районного суда аскысты кеч болбады ветеранов мынпалды чүштөпчүн кисилердин бүйүн көбүсү келди анары жакшы анын арды калган жысын мен алкыстыбызга сакчым прай биздин алды чүштөгүлчүлөрдү мынан мындар жакшы чүштөсүңөр балаларын жакшы көрөтсүңөр анын арды кепчем көрүңөр кайда көп биздин алдын сыхын саблык кисилер анын арды кепчем биги мынан алды арда чүшташ болгон болсо балаларын көрөтүп алган жөн Thank you.
Ди өлең жазыда түрен үскен үгрэдігілі кізілер бұл байрымға чылғаныр. Алдағы чон оларнан бұғдар қапчытқаны әлі білдірген. Мінді школада тозып уже алтын час бұлпыртыр. Ампюн келіп, я, қайдар үріністіг болды, қайдар үріндім, што пісті пері қығырғаныр. И өмінің бұртыр менің алым, сілік бұлпыртыр. Ям бұл на школасыр кіріп, я, Наталья Николаевна немелер қады прайтослапсы, илік үшілірді, илік дүршілірді пірішпәшті көрінгер алтын жыл ешт бұртыр. Ұлғы деп саны көріп, қайды жақсы школы бұлпырған. А біз мұндық ерігі школамда ол изін ол школы. И прайзы біз ол жылырды көрінген палылар, я, прайзы жақсы көрініп, басқы-басқы жерлерді парылыпыз, прайны көрініп салықылы болғыпыз. Бүрінші. Аның пу түрт класқа четірі өкірінгіпс мұнды. Аның түрт класс тозыпс қынды, біз нежіні серзе барғыпс ұжа өкірінгі пес класқа. Пір мен барштықынды қазақ тілінің бірде білбежім. Бірде неме қазақ тілі білбежім. Аның соның, анды четі класс тозқын соның, біз ұжа өкірінгі ағыпынзар барпыс қыпс. Мен өкіретче болшым асқысты. Позам илік жылы жо тоқ салдым образование төгірші болып асықсты. Шылмының алнынды өлің чазыды бастылық школы бұлтыр. Бүлде мұнды бастылық школы тоқчы, че тұрызына анзы жақсы. Бізінжі класқа балаларына автобус қонжық ендіркі серзер алай тартып сарытар чөрші. Мұның алнынды өнінді чазығы чөржіңнер. Базы қайдық алызығылар бұлпырғын алды. Анзы тоқтың қарақнан чақсы көрші. Мен пуалы жамды, үлің жазды, түрем. Аңғарымынды, амды алжы болып келдім. Ағыбын ғораты емжі болып тоқтшым. Бұ үлің жазды школыда тосқының 30 жыл бүн күруғылы даты менің болшы. Неме 30 жыл бұ жылды школы тосқының. Бүн ұлық күн мұнды пайрам болшы. Чүріні пайрамын үлің жазды алымзар. Шытадыр шоғынымның қады үлікін тұдырға келген бер. Қайды ал-ал спорттыр 30 жыл мұның алынынды қайдығы болған базамғы тұсты қайдығы.
Тегнестерзе менин алажам көмөстөн алып отурчу. Мында улуг жонуштан, токсу жонуштан шаазларга толдура астамах болжон. Шаазларга толдура мал болжон. Аныңар бирде уйт мен неме жок деген сакчым. Сугларым хадитерге толдура акчыңдар. Ам келгенде я неме көрсөм алжам совсем басқа. Шүрем ақшы, аныңар бірай шүремнің, сағызымның шоқтергіз ақшым. Чазыларымды нұғатта мақсалы бенжі. Малары қайды, мал мұнды көмесілі. Шонымның ұлғыларым көмесілі. Аныңар сақшым, бұалы жам қадып үгінінзін. Чазыларың толдыры аста мақсалы зын. Тайғыларыма толдыры аңғыс болзын. Чазыларға аңғыс толзын. Аныңар сақшым, мұнды прай жақсы алызға болзын. Пуалы жам көдірілзін. Мұнды пөзік, үгірдігілік пөзік, неме чұртастық жон тадыр жон чұртызын. Прай ұлық сұрыңызын алы жамзы, чонымзы алы жамны түшім көдірілгі керек, хайдеде. Мұнды ұлық фермалар болған малар тұтқынар. Бірдене мағалбан, аныңар сақшым, бұл чир үні байрамны тұтқын зоның, чоным. Көдіріңізін, жақсы часқылы жұртызын жоным, қазық жұртызын, бік жұртығы болзын жоным. Бірай жүрегімнің әделі зақытшым, жақсы алызығылыр болзын жонды. Сақсыздар налыстырзыныр, неме жұртасқа жолар азылзын. Ерің жазы жонымға, ақ сақсыздарымың, шалбақ жүремінің, қомыстың ойнап берем. Қазық жұртыңар, часқылы болыңар. Балы парқалары көп болзын, шоным шасқылығы болзын, аныңар оларға ойнап берем.
алдағы чон чирнің бик балғылыстығы чүртөпші. Аныңар чир ине үлікін алдағы чонға чағын. Өлің чазының чүртіғы жылары прайзы да бұл байрымға келген. Хайзы өткін аралысша, прайзы көрік жіпылча. Оларының чоқтыс шабыз. Құлды тоқ маршым. Алты вечер бұн, алтын жеті жылдыңызға, 48 жыл ұжы сташмын. Ам уже третий колено. Азыр баршым. Бұнды как күшік балырдың сығары занызы. Ну, мен келкін тал бапшым, мұнды хумей болғын, мұқпалчақ. Бірай тажы тротуарлар жоқ болғын. Тажы Беларусьтар улицызы, не матпар жаңыр бар болғын. Ам видите, мағат бол барғаны асфальт. И спасибо Вере Петровне Егемешеваға, что біздің алдындағы ұлу үлікін неме етсалды. Дуын қопс мұнды, как видите, біздің ала арық, селек деп саған жым. Ну, мұнды чұртығы жылыр, тоже күстін күнірім атып. Мұнды 240 кезе чұртып че. Неме бір ұлу жастығы епче бар. Нема должен час сага був пар. Ча там ветеран рачул. Палар, вот видите, на школу Петрусалхнер. Паларга вообще анда магат. Даже урок та пропускать едрга хан минжалар. Без ментага чон тух сёх малазар чтопчалар. Паза тух сёл менде. Пеларам баранды нинчите кисе тухунче. Мұнда байзап қос болған, урожай мағат алып жаңын жерін жер жіпістің жақсы жер. Атайғы жер мұнда бай ба? Ақ ұстарып кеспарилар, бірай өвозет. Немелер қайдық далғылы бақтырлар, мен жеті жылға лесовостар таштыпсар еделі тақшалар, ақ ұстарып жуғыл мұнда ұшы. Бұтағылар көрсер совсем шылас. Түрші бозудыңда тақтырға қайдың тақтырға қазығынырда жоқ болар. Қазығыныр жоқ болар, суғылыр мелчай, балық тоже жоқ болар. Мескілер тоже еспес, сырыс жоқ. Ауыл сарының жи пренімі етілші бі мінді? Чонының бі мінді? Бос жиру үшін тұрызыр жи? Идея етіл бізін. Пока сақ салмен жапсы, наверное, тұр немедіргі, что біздің немедші, еді немедші, езетші, езетші, но соның может қабынырлар. Тайғы қырқшытқаны, чир суғы жыпстылы сақ сұрат бейінжі. Анаңар, тұшты паймақтың пазы, немі сақ жыпылжың тіп, аға сұрғының айлын чапс. Тайғы қырылғын, я, ол қырылғын, как раз по советское время, қачын, прожил до миллион кубов, хотя леспромхозтор должен хакасский, матурский, по абазинский лесокомбинат, ам тоже ам по прай постоянно коллективный хозяйствам чолер леспромхозтор, но частный предприниматель тох чолер, но он если беди сравнить ползая пюль ними добываться получше вот по Шкамун унышылды пүрджіз 49 немі мүн куб. А болғын миллион куб. Ам хайды ол ақсырды үзіргі, үзірілгі. Ндік ам массив түр жоғыл. И вот ол заркенің қашын чоқ пісер, что мүнді бірай қырылшы, қырылжы немі ұжыл қырыл барғын. А хайды ам алырғы, вот ам ұлық доғыз немі ерше бұл. Отырчепс бұл немі қайдеп үстің бұл лесхозыр, ақсыр отырчепс. И не только бұл лесной фонд, и біз алыр арызын тоже, каждый жыл ол немеді ол тоқсты апарчепс. Орай бұлғылықты сақыс қабынып, чирпсті қайрылып қалар үшін чонға бұсқа өткін нық тұтынырға керек. Нұға істі бай чирпсті, чоны біз өнінді чоқ чұртыпча. Ам надо Посқы зырнырғы, чир бар, свет бар, я прайним бар, только надо тоғынырғы. Тоғынырғы, сырнырғы, и только иди позынғы ізініп, паларын үскіріп, чондығы кейіріп, чибіргі бір миллион путырсалығыз мүндігі тұру, вот учительский дом адылшы. Вот кішек алардағы палар, хадидегі, вот, чтоб конкурентоспособны болғандар, чтоб поступать болғандар, то есть үскіндар, қылықтары болған, амбиции болған, вот,
ол заркені надо. Вот я санчам тадыр жонғы мінді сірінірғы. Культура қосыр санчам, вот чонның қылғы күдіргі. А иди болзы мен санчам тадыр жонның ол апу аларды, если неме чүстіс педи таврақ барзы и прайнемы алызыр. А біз, как хандиге, бұл қазын власть должны вот по условию создать ол пстанжонгы. Андык оңдайлар бар ба? Мында чирлер берилчи бе кынган, ну мындагы чуштук жылдарга. По 5 жылга мен районда уже 8-нчы жылы ходит глава болчум. Вот последний 5 жылга 934 земельный участок берилип барган. И в том числе бу улуг земялы неме кызларга. По алды пис семья тоже трубы тушчи. А преда болгон кажин без курчевс по тоолон жылырды и по постан по хикой мун жылырды. При муниципальном образовании чибырга жыл предеем пютерлибан. Біз тыгы жыл сезон трое Петрусалгов районды. Bye.
халгынжы тутырды кичик аларга үлгү сәринин кайгы салылсын. Өлөң чазы саңайлы кичик ал немес, чымындагы чуртыс башкы кичик алардага узкыс билдирчи. Өлөң жазды чүрөм. Кем болду? Почтада тогончум. Почта тогонду замдык да чыткан болорзар. Нинжи кызымды чуртупчу, нинжи кызы газета кылыпчу. Ну, газета асханчах кизялчы. Читер хайпрелерлы пас газетага базынчылар. Кайсы газета? Ну, районный газета. Паза Хабар, Хакасия. Тындык газеталар. А библиотека көп газета базынчы, журналлар базынчылар баскаймак. Мында көп токс урындын барбы? Ну, мында чуртупчылар пост күзүнүн мал үскүчүлөр пасха чирде токсго барып келчилер жүргүзөлөр. Читер асканчак. Улуу участоклор тизан совет узундагы бай совхозду сакска кирчилер. Бу алда токсга күз чончуштан. Ибрки хрылар прай салылжан, мал көп тудулжан, токс тулдырып болжан. Биздин мунду вообще то брай канжычак тур күйбүсү чуртуп чалдыр. Өс жөрүм мундук эрихке чылды. Келинчи мунду чуртуп салдым. Алтан ик жастык муже. Первый класска чөргөм мунду. Сазым тоха яхы да кыргып чыңдыр. Времди ну да ти кыргып чыңдыр. Кайди мында чуртас болган, кайди үс кезер мында бирде жерде барбасыз мында. Мен бирде жерде барбам. Биздин 6 балы болгон мамам буга апамдын ичимнин 6 балы прайз өскүп мында и мында чуртап сургун көп. Неме анын ургун балгын суунун тарысылып барып сынар прайз. А мен как неме мында өскүм ургун кем мында халгым. Анын он класс сунун бизде по направлению ташып абаканса сыныр сельхозтехникумза по направлению ихкечил чарым ургунгум совхоз планем тёлинер бизге чибирге беш сахкулы тёлү чыңныру времете улу акчы билдир чың бизге сельхозтехникум тузуп сыхым ихкечил чарым ургун мал пирог келгим за техник ургун малгым атугунмам. Мағыл читті құрқым туғынырға найлы көп малыр болғыныр мінді. Бұр аттыр малыр толдыр болғын. Аны мен асиминаторға туғынсығым. Анды селхоз техімді затехния, анды асиминатор бірәне мүркіт көпс. Келді оғыл асиминатор бол туғынғым, бригадир бұн көп чоқ туғынғым езін емікті. Аның тақ халғы мінді асиминатор бұн туғынып. И халгын жин даярка болгом. А алчо жондор пистерах бу вехташтып чанза тайгыза. Чайду жандылы каждый чыл андылы эстерчипс. Тарланды неме чайгы ибди көрбүчипс. А палы кызчакты кичичти апарпсым. Пастагызынан да көрдүң да кыз жок болчун. Усучалчым пока бар пасемня кеткин келген чыкчам. Аңдыр бар черди усойлуп чорчуңлугу бала. Всякий кискин туугундарга ну найлынык чутапс. Даяр кылдыр баң асиминаторлы баң тайыгыды. Бир кажыда хырспычыпс. Азын чыпс, общий склачини депс чыпс. Еще туугундар депс. Биздин алдын тахчорчуңнар нижний сирзи. Даяркаларды. Анын уже невыгодны болсын тахчорга. Анын нижний сир тагылырлы туугун сыны даярка бин. Мен анын пистин алды вообще неме депскиндер тахчор бин сыныр. Неме анын суну совхоз тахчап барган. Мынын алынында төрөйүн чирде де токс чечем. Диктин немес чир ине өлүкүн чылдын алдын алга көз чурчу. Чунын хайын чирге айландырып чирнин балгылысты тыдып эртирилчи булбызбызы. Бу алды чуртуп кирип бардым. Эми тоогун кыздар кем болгондор? Башты эми тоогунлар келген разный токстар. Колхоз түзүндө бомба алгам. Тамакта бир көчөргөм.
ендік тоқыстарды тоғын қылапыз. Амдығы тоқыстар, чабылық арасынды болған, дамақ арасынды, дамақ артарғы жүргіпіз. Чабылық талып, бұды баларды тоғын қыпыз. Таярқы арасынды, таярқы болар келісі бұтырған. Қайдық жылды пер келгізір бұалды? Алтын жылды келгім. Алтын жылды мұнды тайғы тағылыр бай болған ма чисті кел? Бай болған. Амда барлыр. Амда барлыр. Чет ұлыс, честі қиынды немі бұл. Амда занимасы болды. Байрым қайлынзы, чирина өлі күн чуның көңнін көдірді. Таштып чиріндегілер ағбындаға чая чуыстырны қынып көр күстіп алдылар. Бұл сарыныңда оға чақсы көгілер, келбіктер, сарын үртемініп салтырлар. Чая чы чун мінді, чұртапча. Қылығымға матып көрді, жақсы ерді спортшалар. Өлі күн бін көңнің ерге кірді бі? Ой, найлы кірді. Мұнды нөймі көртшапсы біз. А бен үйірін чам оның мұнды күнге. Үйірін чам мағат оның ұның сілігі бет салбандырып істің өлім чазыны. Чир біз болбан болзы, бізге чоқ болар шықпыз. Чир бізді азырыпша, аныңар, чир инені қайраланар.